Halo semuanya, jumpa lagi di Minor Update. Pada video kali ini kita akan membuat rangkaian yang berfungsi untuk menguatkan sinyal BM800 agar di PC itu suaranya lebih bagus atau lebih kuat tanpa perlu menggunakan mikrofon bus. Mungkin Anda pernah mengalami di salah satu PC atau mungkin laptop itu ketika kita langsung menyalakan BM800 itu tidak mengeluarkan suara atau mengeluarkan suara tapi sangat kecil sekali. Tapi dengan menggunakan alat ini kita akan mengatasi hal tersebut dan suaranya cukup bagus, cukup keras. Mari kita lihat videonya.
Ini adalah suara BM800 tanpa menggunakan preamp mic dengan volume 80 dan mikrofon busnya diaktifkan 30%. 20%. Ini adalah suara BM800 menggunakan preamp mic, volume 80 dan tanpa mikrofon bus. Mikrofon busnya itu tidak diaktifkan. Ini udah cukup keras buat saya. Itu dia tadi hasil dari alat yang kita rangkai, yaitu preamp mic yang fungsinya adalah untuk menambah power BM800 ini. Bagaimana menurut Anda? Apakah perlu menggunakan preamp mic atau tidak, sesuai kebutuhan Anda aja? Kalau buat saya sih preamp mic ini sangat membantu. Jika video ini bermanfaat, silakan klik subscribe, like, ataupun komen di bawah jika ada yang ingin ditanyakan. Terima kasih dan sukses selalu.